Daut woat Diät moaken, aufnämen, wudd eena sajen, oba nich bloos aufnämen, sonda met Sport un soo waut es eent von Mood jeworden, aus em Tele, em Radio, en de Zeitschriften. Ekj moak nu krakjt eene Diät. Oba jana, dee sajcht, weetst waut, ekj moak momentan dree Diäten toojlikj. Na, wuarom? Na, wan eena waut emma nich saut, deswäajen mott ekj dree nämen. Un irjentwua, wäa daut een bät wieda kjant, dee woat weeten, daut daut däm dolla derchenaunda brinjt un krakjt daut Jäajendeel bewirkjen woat. Wan eena waut nich saut, un dan woa ekj soo väl, daut ekj met dree, daut ekj bosich kaun aufnämen un daut ekj bosich kaun doa hankomen, wua ekj well. Funktioniert nich. Jewesse Sachen mott maun de rajchte Schrett moaken, om daut maun doa hankjemt, wua maun well. Oba fa dän Kjarpa sent maunche Menschen besorcht, daut Rajchte to doonen, de Bewäajungen un met däm Äten opptopaussen, wan ekj dit hab un jan, un daut sent sea scheene Sachen, dee sellen ons Kjarpa oppaussen. Oba daut jeft Menschen, dee sent nich soo besorcht vom Hoat. Wan de Moag schricht, dan mott ekj irjentwaut doonen. Oba wan daut Hoat schricht, dan eefach, sie noch mol stell. Hoat, du best nich soo väl wieet. Miene Moag es sea väl wieet. Wan de Moag schricht, ekj woa ieescht mol Meddach äten gonen. Ekj woa nu ieescht mol gonen, irjentwaut äten, wan de Moag, dee gnart aul soo sea, un ekj mott waut doonen. Waut es, wan dien Hoat gnart? Nä, daut woa ekj bloos aun aundre wieda schmieten. Ekj woa aule Menschen beschuldjen, daut dee mie nich daut Rajchte jäwen, oba nich, daut ekj mie waut säkja woa. Waut es, wan du en däm Umfeld, wua du best, nich daut rajchte Äten finjst? Woascht du stell sennen? Daut jeft Menschen, dee läwen soogoa onen werkjlich kloa to haben, aus dee em Himmel komen ooda nich. Dan hast du enne Bibel nojeläst? Na jo, wan ekj horch bloos, waut de Menschen sajen. Hee hieet sajen. Soo väl wichtich es mie daut nich. Veleicht weet de Prädja daut, dee kaun sikj om mie kjemmren. Oba soo väl veauntwuatlich sie ekj nich mien Hoat. Ekj wudd nich jleewen, daut mien Hoat soo väl wichtich es, daut ekj wudd doarom kjemmren un de Sachen klären em Läwen un daut Rajchte nämen, waut ekj bruk. De Bibel sajcht ons doa en 1. Petrus Kapitel 2, Varsch 2, doa sajcht ons daut foljende. Doa sajcht, soo aus een kjlienet Kjint de bejieren deit no de fresche Malkj, daut es een fresch jebuarenet, soo sell jie uk no däm Heil von Gott doa doaraun wausen. Soo aus een Kjint säkjen deit no de Malkj, soo sell jie eefach uk no däm Heil säkjen. Aulsoo Jesus Christus säkjen. Waut deit een kjlienet Kjint? Wan daut doa bennen sajen deit, de Moag sajen waut, dan malt dee, un dan noch luda, noch luda, bat irjentwäa kjemt daut Kjint stellen. Wan daut doa normal, jo? Okay, un waut deist du, wan daut Hoat doa brellen deit? Waut deist du, wan daut doa bennen es? Best du bereit, sajen, hey, ekj bruk Help, ekj well mea weeten von Gott? Ooda woascht du sajen, sie mol stell, Hoat, doo nich soo lud woaren. Eefach stell sennen. Een Kjint haft daut mie, dan wäa mie molestiert, aus nu enne Kjoakj, ooda de Nacht, ooda waut, ekj bruk nu Malkj. Un best du bereit, uk werkjlich opp dien Hoat to horchen un sajen, ekj well een bät mea, soo aus een kjlienet Kjint, ekj sie hinjaraun. Daut jeft Menschen, wan dee kjennen entscheiden, ekj well mea von Gott weeten, ooda bloos mea Jelt vedeenen, woat gaunz kloa de Priorität, wan Jelt brukt wie aule. Un daut es uk wichtich un daut es nich waut Schlajchtet. Oba dee haben emma, emma de Priorität, woat emma daut wirtschaftlich verop gonen, un mie wieda wajch to brinjen, un woo ekj dee vewaulten kaun, woo ekj mien Hoat kaun, woo ekj de Famielje vewaulten, daut es mie nich soo wichtich. Daut Hoat lot doa rombrellen. Ekj woa seenen, bloos mie Uaren too to stoppen un daut Hoat nich to wieda to horchen. Mucht Gott die wieda säajnen, de rajchte Diät uk fa dien Jeist to nämen.